Okay, we got some sanda right here. Sanda food! Sanda food with my mom. And this is mine. Some egg rolls. Vegetable spring rolls. Some chili. Wait, what is that? I don't know. So, what is that? That's shrimp. I think I will try this. Where I'm gonna sit? Here. Would you? What yogurt? 'Cause you love me? Sit down, more rice. Wow. Ika mo rice. Cheneri ewe sokkun noise se komonanan. Ika ami ekkana mi sinei met oupwe fori ngeni an epwe kamonanan, an epwe chok usi, iwe oupwe kan fokkun mai aiti ei topu. Sanno e komo mongo, mongo. Me tongeni chok etto epwe mommot. Nge ren an epwe ita pwapwa, an epwe mongo, sanno epwe mongo. Fan ekkoch ua kan feturur. An ese mongo, ese monanan. Iwe ika mongo, wesen a kan mang me mongo, ekkanif. Nge ewe sokkun ua kan sopweno pwe esap ina usun ai mongo. Ngang ua kan mongo wesewesen kitipoponon ai mongo usun ita emon echik. That's how I smile. Pipwe pwan pipi fetan. It's just sound like your phone, yeah? Sure. Ei tara. Can you pass the sauce? in the bag. Cover. Eat. With your dad. No. Hello? Ha? Sipwe ne tatawa, mege sipwe tatawa. Pamela sungi.